Хакасида шус азра аймах шон чуртапша. Ага хуза шалнансай пир шуртир га пазатоғынарға хырық озарина көп шон келші. Ирткен жылды республикадайғы шон сана иди 13737 кізе хозылған. Анзе 2014 жылның хренді 1000 азра кізе асханақ. Күскін шонан 91% СНГ хазналарының шуртық жылары. Пасхызы Германиядан, Кореядан пазы хыдатан. Письмон кізі пер өнітін тоғыз тіліп келген. Улухсин кізі мұнда емнік полызе сонжа айланған. Оларына өн бөгіні мұндағы кейбірлік шұтасты сайбы басқа. Республика көскін шоның палаларына өкірітік алар шақсы ондайлар төстіпші. Ирткен жылды егі салтыры хостыры аттестат жоқ бір өкірінжеде қалбан. На пистан брапин республикада пүрчістал тонус палы өкірінші. Иностранных граждан он у нас страна нам да его паллар игрунчилдер про чиберга тох образовательная организация игрунчил баллар у них как муниципальное образование нам база для чего ладно баллар а у анам костера миграторным палларным костера пес манде системный тох сапарчи у лорга прай по закону хостера писан образованием Российской Федерации нам условия прай пирш прыган. Шилерда республика дага шон нардан телен паза культура зантили чаншолар узрулган. Пукиреке халах прегестире по сари на хабазар пирерга кустенчелер. Россия дага писателер прегездан аралыши за саблых драматург Валентина Шулбаевана хакастыла на пюнгу паза тандага шухта за тенсах срача. Ол Башкириядағы шілі национальная литератураны сығарыр хазна программызын түстергі, ХКС театрларына постылының ойынар тұрғызырға ақшы күрсіларға пазапасқыда шөптір берген. ХКС тілін үгірінергі предметшілі, ахайбірі школыларды санғалы адалшы, үгірінші тіпадалшы, а тогда мы на факультативтерде, кружоктарде угрончилер, и те без хакастельни угрот полбасабс, хакастельн кунунсей, урохтарде угрэнерге керах, прай план хостра. Шилерде көп сурок көдерлган, ин өне республикадағы шон амар анық база иптегі шуртазан.